go bontsha re ka nne tso ngaka ora le Mozambique o ka no ya o nya ka ditlhare Mothiba ene e bile go ruta gape gore ya sorry na le ditlhare ra ke tla sorry o ruta gape Mothiba gore molwetse ga tlile ka moga geno ka mokgwa ba go ruteng ka gona kwa moshata malopo go na le balwetse ba ngore o bona gore o ka ntle ga matla aka o tlhoka metsi a ye sepetlele a le wa mmona ba le ka ngaka ka lefatshe gore o nyaka metsi o a nyake nna o le wa tsena wa ibia mo angere wa tsena wa ibia mo wa tsena ka sepetlele wa rena ke nna ngaka Mothiba ke se molwetse ya ka ke na le modi efisi yo angere ga se go ba motsofa ka lebaka lang o registered o a tsebega gore o ngaka angere go ba le yona mothala Mothiba ID number ga se ba le mogalabe di phone bla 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 practice number nang ga se ba le mo go tswaletseng kwa tsena mo minya go tswaletseng ba botsa re nna ba tswa modimo ya ka shi wa tsena wa feta Mozambique wa tsena Zimbabwe wa tsena ka ntwe amen ba tsela mo tsela ba bolela khutja modimo Mothiba wa tseba be ke le metsi ba re wa goroga wa tseba ka thoma maka kwa mmerekong ka re gape nna kwa ga ngwana ba re wa bajwa ke bolela nnete la tseba motho ga a tshwenya ka wena a itapisha ka wena ana le ntwe ile gore wa e dira o setse o gore ntwe ngwe ya go loma a nna re seatla boya mo ba Mothiba ke kgole ke Zimbabwe mo mara yena ga ba tloga mo a etla se ditiela o ba sa bone ke kgole ga ke re o re eng moya Mothiba moya wa dumela mara go tswa go wena gore na wena moya go dumela o tlo o berekisa ka molapeng la reno na o bona motho go ka Mothiba kereke e tsene mogalabe angere moya modimo o bereke batho ba bantsi ba done ba na le go makala gore why re a tshwasa re le dingaka ke nyago e dia batho ba mo ka ba tšetši ba ngwe ba re why re a tshwasa re le dingaka why o ka re dia dilo tše ka mokga ga tsona ke re o fetse ke re ke botsa batho ke re motho pele ba ngaka o ba ka re ga leeto o ka ba ka re leeto la semoya pele o wa tlhatla ke ba galo ba geno pele o le yo o bina malopo angere ga di tla ka mo ke la magala ga le betha ka seporofeta ke mo porofeta ebile se la magala ga sa re wi-fi a bolela ka lefatlha ebile ke shupe ke tla go le kwishisha ntho go sa ikwishisha o kgone go ikwishisha o nkwisha Mothiba thaba ke se sentši mo Mothiba se a ba go se ka re ga kgakanego se nyaka wena ene batho ba nyake ditlhare fela nako mbane tsena ba diela metsi fela wa ba fa banwa angere wa ba fa banwa o re bane tsena wa pelela sefela angere wa rona ba ratang go phela mohlapeng wa diso go plantse tsa tsela ba fola nna Mothiba ke di mantšwa mantši wena tlhompha ga go ke a e tseba tlhompha ga go ke a e tseba o tla mo dikitse ba ke dišile tlhompha ga go Mothiba na re ya go lebogela re re modimo go dišile ka dipula tša matlhogonolo badimo ba ba bule mo le go tswaletše gona pula e go nele nna mmele go ke a tsere tša matlo le dingwa o ditse botse ba thapelo fela amen o swaraganyane kwa šeo ke bosukuru o tlo nkopelele go no mongwe a nyakang go laya Mothiba mo o gona Michael, ka mokgwa le ntse tlhola mokgala ka gona o gola le nna ka gona o fitlhile monna ke fitlhileng e re ka mokgwa le ntse mpotsa ka gona ngwaneso le wena o tsamaya ka tsela ntse mpotsa ka yona tshokolo ya Siyabonga mpande yasefa Siyabonga mpande yasefa Siyabonga mpande yasefa
la bogishe Mothiba. Mothiba a go no gore nka go laya banna ba le especially skela ba gole. Kinto re a le hloka mo go tswana. O ka gore tswale ke ba rena kere. He a o ya o ya o ya o ya ya o ya o ya o ya o te wane galela galele yenge banna ba geshu ba bereka mmereko mogolo ka nako ngwe bo magolo go ne maiko mo mola ba o le bantšhitše le speaker o timo alright le felelele ba lebelela ka leitlho le lengwe la semoya gore banna ba ba le thuša Mothiba nna go no re nka go laya ba go laile ene ga ke nyatše mantšu a bona ke thabela mantšu a bona kudu Mothiba šala o thuša setšhaba sa mo se a balwa Mothiba ene o seke wa šala o robala Mothiba meleko ba leka ngaka ye e gorogang ka mehla le ka matšatši Mothiba o šala o phapogile ke bona moago mo botse kudu mo ka bona ntomba gagwe e botse ya go swana e nnoši ka bona o apere go fana o nnoši go ra gore Mothiba mo o dira tšeo botšang ke badimo ba gago a o dire tšeo botšang ke moremi beno ba mohlahle gare ga leeto la bophelo ba gago jwale tate mogolo wa go thomile go go reila tšea koloi yewe o fe tate mogolo wa go steering o namele ka mogare o tlo bona gore yena o go iša kae mara go ka mmotša re kgona moo e sentše tlala setšhaba se se leng mo Mothiba se wang medimo e tsogang Mothiba go gore medimo e kgotsofetse medimo ya gago e thabile medimo ya gago e nyaka gona so Mothiba apara mo go swana o nnoši dira tša gago nnoši a o dire le wena o direla badimo ba gago a se gantši nna o kang kry-a ke apere pheta gobane tate mogolo a enyake a se gantši a ke tshepe gore bo magolo ba no gompona o ka bona ke apere dipheta o tsore ke aparetse mokgekolo o a ntshwerego pheradi ke yena a di nyakang mara a se gantši ka gore ke a thosa ka feta badimo ba kgotsofala ka rola dipheta ka phela bophelo ba ka badimo le bona ba fela ba etla go nna fale Mothiba ba mo file tša gage straight tša makhaibotša ke tša tate mogolo wa go mo nyaka gona so ene ga ka ditlhobolo Mothiba o tla di bona a ke re gape ge motho a thwasa a o thwasetše nna o thwasetše badimo ba gago o dira tše ba di nyakang se segolo wa tsa senkgatlhileng keng ke ntomba ela ntombela go ka lebalela o no bona gore ke ya bagologolo wa bona ntombela e ne pholo ena ge Mothiba ga ka šala a lebeletše a focusa ka mokgwa Mothiba ke mo tsebang a lebelela dilo tša gage ka gona Mothiba o tlo bereka ene mogala bo ba no tla košeng to gole ke gaufi o bolela nnete a no tšea koloi a no tla Mothiba mara ga botse o no mpotša ditaba monna Mothiba monna kua ga e le kgole ga ka monna o fihlile yang ga botse kua Mothiba a kua ke kgole Mothiba o fihlile bane Mothiba le rena re mo ga ke tloga mo ke a nyokong ga Sipho go ješanywa ko kono feta ka kua ga e be go ne modiro wa malopo ge ke tloga go Sipho furugo ke a tsamaya ke a phekolong ya meropa ka mmagadi ke bereka mmereko wa badimo Mothiba go ne ba ga moja pelo ba ka moo Mothiba ge ke tsamaya moo
ke tlo re bini ka bolela le ba ga Mojapelo ga nyane Mothiba ke naka o thushe batho ba le ba ka mola batho ba le ba bona mehlolo ka mola ba bona mehlolo ka mola ba ga Mojapelo tamana mogala bo o tla le thushi ge motho a tsebe a thwasa o ba le tjela fela ke a bona gore batho ba mo le a ratana le ka moka go a tonya mara le mo ke tlo bina ka bolela le badimo ka kwa gore ka molala pellela go neng mogala bo tlo shala le thusha o na ditaola o na ditlhare ka moya o a bona a go ne ya e shotang ka mola ntlong yela ba galabe ka mola mo gongwe re ka no ba re shota ka khunane alright badimo ba sa ipolela bara re ya gona koo e tla ba tšatši le lengwe tšeo a kere re kgopela le batametse di-presente ke nyaka re bineng mara moya o re pele re bina re khunameng ka moka ka matolo nke re rapediše lapa le la ga Mojapelo moya o re khunameng ka moka pele ke ya go bolela le bona nke re botse Modimo mathata a lapa lela
Malas. Le maele se se ga le robale ka kuwa le ya tshwenyega ka kuwa gona le moriti wa ngwana mo nyane ba o shumishang ka mona gona le bothata bo bogolo ba gore ka mola ga lapalela ke bona ile gore o tlotswa ene ga le ka se tlhokomela ba di mo ba re go tlotswa sekopo sa koloi go ba ngwana wa lekgarebe wa tsabe a topolaile ka ntlong gona ngwana a berekishwang ka mona gona ngwana o ile gore o bona dilo tsa go tsebalege ka mona gona ngwana o monnyane ngwana a lekgarebe o ile gore ge ke mo lebeletse o tlo tshwenya ke tlhogo o tlo ba le bothata bo bogolo ba go latlhegela ke diaparo o tlo ba le bothata bo bogolo ba gore dilo tsa gage ga di logo tlhokomela ngwana o tlo latlhega kwa mang kwa kae ngwana Yeah.
o ba reng ke ngwana wa ka mona ngwana la o bona metlholo pula yana ka kua ena matloro metsi a tsena ka ntlong dilo di a senyega ka molagala ga lapa lela bana ba aparela ke mathata ka gare ga lapa lela batswadi ya mang ka maoto ge lapa lela le tlhokolosi bana ga ba lokele ke sego bana ga ba be le tswelopele bana ga ba robale bana ga ba nyalwe bana ga ba tshwanetse ba nyalwe ba gatlhana le motho wa ba etelang bošego ka gare ga dikobo tša bona o ene go seriti sa motho wa beresitsweng o ene go gore ge ke mo lebeletse o tla ka kua gare ga lapa lela ene ga a tle ga botse o tla ka tshego ene ba bagolo ba ba tshwanetseng ba tšee maikarabelo ga ba nape ba tšea ka maatla ka lebaka la gore lena le leng ka mona badimo ba re le ba bannyane lapa lela le a le imela ene le tlo fela ka kua gare ga lapa lela go na le ntho e nyakang go bona e fetsa batho ka mona ke la geno lapa lela setse go ba ke la ga bommago lapa lela le boi mmago kae ke ba ba kae ba robetseng ka mona ke ba mararo Mothiba ga ke seke ka di feleletša fa ke tla ke dula fase ke bolela le bona pele ke ba tlogela ke botsiše sesi yo monyane o bona ang ka kua ga geno sesi o bona bakgekolo ba bararo ba reng gona bakgekolo ba ge ba etla o ba bona ba dirang ba no tra ka kua gae alright mmago sesi ge ke bina mo moya o mpoditse gore le tlhokomele sesi gobane ba nyaka go bana timela ba nyaka go bana ba mmetha ka bolwetse ba go wa moleko wa mothebolo ba nyaka go bana ngwana ba meitia ka legadima ka re legadima a le thomo tsena ka kua gare ga lapa lela la geno go kitima mokgwa wa seriti dilo ga di loke ga di sepele ga botse bakgekolo ba ba bonang ke ba ba šetšeng lapa lela morago ke ba e leng gore ba sa tlo fetša batho ka kua gare ga lapa lela moloi o tseba ke setlhaba berekang baloi ba ba šetšeng lapa lela morago ba kgone go tswelela molaleng lebaka ke gore mama mo bophelong a re philele go ema re phelela mo apeng ande ge o ka kry-a e le gore go na le motho mongwe o go stakišitše a go le mo o tlo yang koloi go ka ntšha maotwana le ge e ka duma wa e reba ka mokgwa o nyakang ga go ne mo e tlo yang e tlo no go elela e dutse pleketeng lefatafata mo go tee mola dilo ga di loke mola ke batho ba bone bonaeit leina la dirang ka lefetsa go kora le right bonwa kerekeng mathata a mangwe mo bophelong a nyaka go rapela ebile o be o a thuše ka taela gobane le dira tša rena ke ba rapedi ba bagolo tšale ga o rapela ba rapela ga o ya kerekeng ye ba go šala morago ge o kgeloga ka mo ba go šala morago wa ya ngakeng le bona ba ya ba nyakana le wena ba nyakana le taelo ye o e berekišang tšale tlhaleng phafoga tata mogolo wa go mongwe wa lapa lela o re ke tlo le lebelela bana ba bothata bo bogolo batho ba ba lebethile ka gore ba dirapeng tša bolena ba ntšha mobu ka maotong le ka ditlhogong e le ge ba tseba gore bona ba o iša kae medimo ya ka mola ga bolena go na le motho motee wa ka gae a išitšeng ka gare ga motho wa gae so taba bolena e ka go lokišile badimo a ba dule lapeng la mosadi badimo ba dula ka lapeng la bona ge go ne motho motee wa ka gae a nyaka gore lapa la gage le begwe lapa le begiwa ga botse ntle le gore o ne o nnošo le mosadi o tsamaye o ye go tšea badimo ba iše gagago go tšea badimo ba iša gagago o re rena re šale le bomang ka gore motho a tswe diripa tše 10 motho o ba le lebitla le le teng mara go ka kry-a e le gore motho shu bana ba gage ba motšeri o mongwe o ga mammang o mongwe o ga mammang tate le thoma go tlaletša tate mogolo wa leng le mošia tseleng mola tseleng o šala o iša dikoloi gobane o alla o alwa tane dilo di a senyega taba ka mola e nyaka ba ka mola ba le gona ba ba šetšeng re kgona go ilokiša ka gore bothata ke sedimo sa ka mola se e leng gore se nyaka go beiwa ga botse badimo ge ba ne maatla ba loia ba tsene ka gae ntle le setlhare badimo ba kgona go šireletša motse wa bona jale a le ne tšhireletšo sese le tlo ba le yona
ntate Mothiba Shuena ga ke le tlogele fela ke tlo re ga ke tshika ke boela gae ga Ramoshego mo ke ga Matlala a Thabo nna ke dula ga Matlala a Ramoshego ke tlo le tlogela le mogala bo o tlo sala le thusa o tlo sala le ntšha ka gare ga mathata le na le thokolo se le sepelang le yona le ne le e bulang ka molagae dithokolo se ga di swane go ne ya go dula ka gae go ne le ya go dula ka gare ga seding go ne le ya go sepela ka godimo ga ntlo go ne le ya go dula ka gare ga koloi go ne le wena motho o sepelang le yona o tshwanetse o tsebe gore go dira le tokološi o dira le tokološi e fele jale ye e leng ka mola ga bolena ke ye e leng ka mola gare ga lapa ye ba e hlamileng ka lebitla la ngwana lesedi e dutse ka mola e itirela boithatelo go ne ye e sepelang le lena santse ka moka di lokišiwe di thušiwe mo go lena le kgone go ba le bophelo motho go ba le tokolosi a be le bophelo gobane tokolosi ke mokhu a seng a robala wa romilweng go tla go senya bophelo ba motho ge ba ka go fa tokolosi ya mokhu a bolailweng ka thapa o tlo topolana gobane e bolela le wena ke tokolosi e motho le topolane a go ne nte o e phelelang topolane fela ke botsa batho ke le gore o bolokwa ke le tšatši la gago la poloko wa bona ba re moruti o feditse ba le ka mokare o le ka fosa go tšhetše ka mone wa thoma go lemoga dirile phoso tlo diana o tlo o tsoga jwang gona go nyaka go bona gore ke nnete batho ba ba topolayang ba loile gore re gone motho a ka tlogelang lefatshe le le kaaka a nyaka go ya go dula ka gare ga moletsoonyane o tsetela ke eng gona ka kua gare ga moletsone a o emelele a o je a o bolele le mothono ga o noši o gona ka moo o gateletse ke no ba ke no ba ke go laetša gore a gone motho a ka tepolayang ka bomo motho ga a tepolaya o tepolaya ka lebaka la gore o rometswe ka motho gore tepolaya gore ba tle ba kgone go metšea ba rie ditloutlwane ka ena ge ditloutlwane tša baloidikgwa ba thoma go lebelela bana ba o kareng ba hlalefile ka mo malapeng a bobona ande ba lebelela bana ba bannyane ba bolaya bona ane ba tsoša dilo tše tša bona ka bana ba babane motho monomala ka setepolaya ande o lebelele motho mongwe le o mongwe wa tepolayang o thoma go baleng di-hallucinations o thoma go kwa dilo ka mo ditsebeng tše di bolelang le ena ke mmotsa gore a o phelele selo tsa mo phela moleteng mo e leng gore o khutetse a o mmuta o dire selo mare ba re o phela ka botse a e kgonagala a re tlhokomeleng batho ba borena a re te tlhokomeleng dilo di tlo loka se seo sa lo monyane kudu ge o ka e kwante o e tla ka mo go wena ka moo ngwana ka o khuna mo o rapela go fetla o nyake molora o tlotse mo ditsebeng ge o fetsa o tlhape ka metsi ya go ba le letswane o botse modimo gore modimo ya senako ye e leng mo go nna ke e rola ka mo ya ke tšholla metsi a e nape e tsamaya e tloge mo go nna ene se ka ya tšhollela ka gane o tlo o bona e tlo fologa mo go wena so dilo tša ka gore di loka ngwana ka o sa le monnyane sone ba geno ga ba go nyakele ditaela ba go bereke ka tšona ande nako ngwe mo bophelong re swantse re be dingaka tša go botsa batho nnete ge o ka tekry-a o sepela ngaka nako e telele dilo tša gago sa loke tšhentšha ditaelo ya kerekeng ane ge o ka tekry-a o le ka gare ga kereke go se lento e lokang tšhentšha kereke nko ye ngakeng o ye go bona gore tša bophelo di eng jwang a re ele kerekeng go kgatlha motho gore ba re re a lapela re yana kerekeng gore dilo tša rena di loke re be le bophelo re ka se no babalela ke makhu mathata ditlaišego and then re re kerekeng modimo wa re bona nako go modimo ba mofatlha o ne o kry-a e le gore o phela bophelo ko mono ba go tsamao diufa ke pasa go le malapa a mangwe o a lebeletse sone o no kgona go bona re mara a re kwanele le ge ba re modimo o gona mare banna modimo o reng ka lapa lena a gona malapa o gona mo go le malapa a mangwe o no ba le makhu a mangwe a mantšhi a go kwanwe ka malapeng ao bana ba nonwa a go be le modiriwane o monnyane wa diphaso goba ke gore modiriwane wa gore ba re diela ngwana wa birthday maybe birthday nyana a o gona modirong malapa a mangwe a sokola o no kgona bana re ge ba re modimo ka nnete o gona a go ne re modimo a ka kgatla ke ntho e diragalang ka magana batho ba swetse ke malapa so a re te tlhokomeleng ka ga gaešo a re te tlhokomeleng modimo a leng gona ka ye nako mo lefatsheng le o nyaka go thušwa lankwa magolo wa bona ngwale re mo o ne magolo mongwe ka paseng gore yana o nyaka boruta ge o ka
ka kwa baseng o kry-a tshwere founu a tsene TikTok nna ke mo ke ba re kana wa ka modimo ya ka nako ya sepela ke a tseba gore ke a kae ke a tsore ke tlogile gae ke ya kae ka se tlogo bua gae ka tla mo ka tlela ba nna ke tlo berekela go dula mo a se ke tletšile wa ka mmereko shu ke na le lapašhe le lona ba le loile go loloya a go le ntho e lokang dilo a di loke ebile go a loišwana ba loiša le bokgekolo bana ba gaka ba ba loiša se se ntšhaletšeng ka mogare ga lapa le ke go nyaka ditaelo tša go ya go thuša lapa la kofi go thuša lapa la bokoko go thuša abuti gore a kry-e papang go thuša ba ba ka mogare ga lapa go be le tswelopele ke se nna ke se tletšeng mo and then ke tlo bolana le ngaka mošibudi malaganyana ke tlo le botsa gore go tloga mo batswadi baka lankwa mme o na le mmereko sente o bereke ngwana ka go ngadile ka gae tshwantse re tsebe gore o bua-buang lapane ba re ka gare ga lona go ne boloi ba reka bana ka gae ka setlhare so bana ba a ba tsebe gore mma go bona ga a loye mma go bona o wetse ka gare ga mathata mma ga a sa phela ake nto e tswa gole and then re ebie ga botse batho ba itsebe seo ke tlhoka motswadi ke thuso o tlo e kry-a ake ngaka badimo ba gago ga ba bolele le nna lekolo ba tlo bolela le nna go sasa go na le nto nngwe ke sa enyaka tate mogolo go o ka gare ga mawa o re ke sa nyaka go tla go bolela le ngwane wa ka ka lebaka la re o one mathata ke tlo go botsa gore wa e o tshwenya ke pelo ke tlo go botsa gore wa e dilo tša badimo ba gago di se di a sepela ga botse ke tlo bolela le wena go sasa ge ke le ga mmotla ke phekola kgoro ga mmotla gore bathata ba gago keng why o le ka mokgwa o leng ka gona why wena gare ga batho ba bangwe o wena ke bothata boso a re ntšheng di-present gannyane le ganyane o ipeeletša ka mola ke o tlašala go ba thušang ke tlo o dula fase ka bolela le lena ke nyaka gore ke tswane lena ka mo ntlong gannyane lena ba kamoene le ba le bona ke nyaka gore re ye ka mola a santšha di-present tše a re yeng ka mola